ladak number ahavar along Nilip constituency along kevang ke ladak inglong akhei do-an setame ladak Karbi, Kuki, Naga, Rengma, Mizo, Paite, Boro, angton pen ilitum ning isi nangpo, lapen ilitum kachesong abang ilitum chesong pame nangpo, athema ladak ilitum alongri longpat, example Kaziranga pen chenglok, Singhason pen chenglok, Longnit ahavar an ladak longri kachojorji aphansi non birta arlo arlo pen arjudunlong. Lasi ilitum aphan ke longri longpat kachojorji aphansi pini arni KNLF, KPLT, UPDS kadokave aphan pini alak alak pini asuri asuri alak alak pini kerodlo lapen ke dhorom alam pen chenglok kadokave inglong akhei aphan ilitum a Sixth Schedule areas itum kangbolo pu lasi pini arni ladak ke Sixth Schedule pangtang nangji lapen emethang longri longpat ilitum a rights do itum kachelong nangji, a justice a rights itum chesong nangji pusi ilitum aphan Doctor Bhimrao Ambedkar sitame ethanlo. Alanglitum aphan ethanlo, educate, agitate and organize. Methang kacharli pen ilitum rat aphan cheroktok amei pedopik nangji lapen anpar sitame ilitum organize, rong aso, rat aso, inglong aso, Kuki, Naga, Rengma, Mizo, Paite, Adivasi kadokave akhei sitame itum ning isi do nangji, la organize pik nangji, rong atok, rong ano an sitame rat aphan than nangpik nangji, methang alongri longpat ke ladak ke majok ta nangdodun longle. Inglong akhei ansi dolong chotji, vote ta joklong chotji, lapen ke ilitum election ta thurlong chotji. Lasonsi ilitum aron do. Bangso aron ke ilitum aphan Doctor Bhimrao Ambedkar itum aphan ethan piphitlo, ethan pithiplo, JJM Nichols Roy ta ethan thiplo, lasi ilitum anuttin sita phere nangne, anuttin sitame itum methang ajakong itum chehang nang, lapen itum do or die, itum hook or crook, itum chesong nangji. Pini arni pilo Doctor Tuliram Ronghang pu amen kachelong, pini ar alangli 10,434 square kilometer longle chet ta khengkheng sang aphan pipe pu an pu kaningje pen pini alam pen pini a practical abang alangli chojordetlo. Chojordet apotsi pini arlo asong aphan tangka keron alam lahai dotanglo. Lasi ilitum anuttin sitame riso okorjang sarmar sarpimar kadokave sitame itum chesong lonang lapen vang lonang lahenlo. Thek an un an abang ke la ko-an a constituency ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao sitame constituency do-an sitame nelitum central pen nelitum dambom, humri dambom, lapen un an abang ke nelitum lapusonsi rat aphan aware damlo, lapen rat aphan pacheroktok damlo, lapen kadokave atum sitame non atumi hetlang Boro akhei ilitum along nangdun-etlo. Lason dak thaksi Adivasi bilang, Adivasi atum an sitame nangdun tanglo. Lasi ilitum kadokave sitame ining kachethe pen donang, Arnam aphan ning chethe nang, lapen rat longri aphan an sitame itum anuttin sitame ilitum mek prang lonang, inu chingpu lonang, lapen kadokave aphan sitame itum awareness pi lonang. Nambor a polling alongsi APHLC pen kechengsi mei pedo ponlo, peman ponlo. Pini kepedo cheng sita ongdung rat atum nangchetongdunlo, Congress pen nangchetongdunlo, lapen BJP pen nangchetongdunlo. Lasi kedamtang MLA election ahut dak ke Congress si kahai dimlo. Sita halaso ahut Congress aphan dak ke pahai alamthe do. Halaso ahut abang ke Doctor Numal Momin aphan parem nangji, Roton Engti aphan pahai nangji pu alam. Sita labangso alam kevan ke jasemet ke KSA atum pensi labangso alam vanlo. Lasi KSA aphan isi alam di pumtung he. Doctor Numal Momin kethur cheng aningkan ahut kopi pusi Numal Momin aphan parem nangji, Klengdun Engti aphan pahai nangji pu pupidetlo. Labang ke laso alamthe abang arju meme khaya, KSA atum aphan. Seta chu kedamtang MLA election ahut abang ke akali le si dak Nilip arat aphan alangtum campaign vanglo, laso alam thanlo, Numal Momin parem nangji, Roton Engti aphan pahai nangji pu alam pen apot rat atum kachinine pen apotsi ahoklo bon pusi ajahak a KSA atum alam kroisi jasemet abang ke Congress aphan vote pisi pahailo. Lasi non dak Nambor arat atum chinilo, lulelo, dei reset salo non abang ke chinilo. Karbi akhei ta kesung thektiklo. Karbi alongle non bang nangthilaplo. Karbi atum sakuri ta longlelaplo, contract ta longlelaplo, election vote ta non abang ke bang akhei si nangkejok ong munaklo. Lapen election abang si nangthurdun relo. Lasi council a-seat ta, oh, council a-seat ta non abang ke angtan abang ke bang atum si nangcherailap si council along non anpar ke CEM si nangcheplangpo. La nangdeng si kedolo pu abang ke Karbi Anglong arat lapen ladak Nilip arat lapen non dak Nambor area along kedo a-polling atum anta chini pame kalo laso alam ke. Lasi kedamtang Congress lapen BJP aphan vote pilo. Seta non abang ke pipilo la. Labang theklong alam. Pini labangso amei pensi thekdaklo. Lapen alangtum ahok APHLC aphansi pahaivek nangpo. APHLC aphan pahaisi council along toidunsi hala Congress atum ningkan 70 keklem ahe lapen hala BJP atum High Court order netum case pilo paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council aphan voter list bang akhei aphan ingthan-et nangji laso aputhak, voter list akimi selam nangji pu ke kong ta avedet asonsi non bang cheplangdetlo. Kopima pulote Congress National Party atum dak Karbi Anglong kadokave ta kachari theklonglo, ningkan 55 bak do Congress atum council kachari. Non ladak number laso tovar krongput, non la Siloni an pen ha Deithor an. Non la tovar keme hala Chun Teron, Recho Mili, Sanglang kehat adolong an lela atovar keme thelo. Laso atovar ke lake dak number along kedo arat atum aphan chot kalidet ho. Laso atovar keme ke di. Lake ha Koilamati atum aphan kalanglo. Lapen hala Deithor an kedam atovar aphan pina. Dak so atovar keme krongput pen non la arvi kesui, ar-e kesui, rong arvi ar-e ko-an le ladak kachekroi thor do. Labangso arong arvi ar-e non an ningkan 70 pleng-etlo anta arlong ichet ta theklongledetlo ladak. Lasi ningkan 70 la Congress atum lapen BJP atum council kachari konatlo kedam-et ke? Konatlo lahai MAC kecheplang atum? Konatlo non kedobom MP, MLA, CEM atum? Viret ma? Konatlo ekat-et ke? Di. Lasi latum aphan labangso alamthe abang arju meme khaya. Lasi APHLC jongsi nangkehailo pulote dak number havar kachingthur nangji asai an ke APHLC pusi klempondetpo. La-an helo. Laso aputhak abangke non itum APHLC a-party pen Central Committee do. Central Committee pen itum chingvaibomlo. Arlo arlo nelitum chingvai ketangsi ke-onglo. Non state government pen, non State Election Commission pensi council election nangpangdakji pulo ta laso aputhak nelitum case pidet. Ta non case jongsi nelitum APHLC atum jongsi case haidet pulote labangso ateng pen election abangke pedo derchet tahai mene. Jongsi election code of conduct jongsi declare detlo pute la code of conduct declare det pen aphi lo pute nelitum APHLC pen ta candidate abang declare detpo. La-an helo.